Zakla Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ngaih mahmah ei, siam mahmah uh ci. Tuni Cimnuai Christian Fellowship ah kikhawm khempeuh na vek un dam maw ci-in ah hong nohset ing ei. Hong kikhawm thei lote zong video panin ah dam maw ci-in ah hong hopih veve ing ei. Sia nu, pastor nu, mi nge ahi zongin ah upate in ah zanin ah hong pai in ah hong cial uh ahih manin ah kei zong angtang mahmah, lungdam mahmah ing cih tua lungdamna thu hong gen nuam ing. A diakdiak in ah, Tedim mite hih tengah nidang pekpekin zong na om a, ulian makai in ah Pasian in zong koih hun om a, tuate i thukhualna tawh Cimnuai Christian Fellowship a kiphuan, kei bel 1888 kim, 89 hiam khat in ah ka u Za Lunte, Lambu Khuppite om lai in ah khatvei pai ngei ing in ah, tua khit tak ciangin tua lo bel passport bawl pak a pai cih khawng bek hi in ah, in a diakdiak in ah kei pawlpi mite zong hi a, tua Teng Minte mu ing in ah ka lungdam peuhmah ei, U Teng Min. Amah pen ka lungdam phadiak ei maw, ka tuiphum hi ei. In ah lungdam mahmah ei. A dang khempeuh bel kimel theih vive hang in ah, tu zingsang Grace Baptist a hun zang in ah Mangpau a gen phuatphuat kei. Tun bel ei pau ding hi mawk ahih ciang a nuam lo ding, ut tan vei gen ding hi mai lo dia. Khatvei pastor khat in hun zang in ah nopsa lua, thu gengen, thu gengen in ah, tua leh a nunga papi nih kiho in ah khat in ah kei ciah ning ci hiau mawk ci. A bang dia ciah ding ci. I siapa a hun zat man napi in amah khawl thei lo hi ci ci. Tua leh pastor dang khat leuleu, Mangkangte zong hih hun zat sau pen thuak lah pian ahih ciang a, hun zangzang in ah khangnote ci pong ni, uat amate khat va paikhia vingveng hi ci. Tua khit tak ciang a siapa in hun zat a man ma hong tung kik seisai ci ve. Siapa peuhmah bel thu hilh ding, bang hang ka hun zat laitak paikhia hiam, hong zahtak lo hiam, bang hiam ci in ah. Tua leh a va dot leh, sia, ka sammet a paipak ci ve. A bang dia sammet dingin nong pai ma met lo cih leh, kong pai a sam sau nai lo ci hi ci. Tua dan khawng in ah, hun zong a genten nopsa kha thei. Tua leh khatvei nu ta si, bang, sikhan kah in ah, a nu ta ua, a tanu kilak ding hi in ah, tua leh a nu pen a sikhan ah sawtvei kingak pian ahih ciang lusu ngeungau kei, ci kei in ah lusu kei. A tanun khoih pei, nu bang dia lusu su na hiam, biakinn sung sa na hiam, sikhan hi ci ahi maw. Ahi zongin ah tuni in ah i lusuk le zong ken tuang ci sam lo ding ing a, khatvei leuleu papi khat kikhop hahkat zawzen, a nung a tu in ah ihmu den kei ci. Ihmu den kei ciang a bang dia nang nong kikhop sim a ihmu na hia ci. Kei maw ka nasep pen thatang tawh nasep, a hanciam mahmah lo kho nasep hi in ah, biakinn sung kong pai ciang ka tha, ka tawldam lua in nop lua in ah a lusu su hi. Biakinn pen ka pa inn hi. I pa inn sungah i ut le lusu, i ut le lum, i ut le tho, ei thu hi ci bilbel in ah, tua teng tawh thupatna gen ni in ah, Lai Siangtho kong bulphuh ding hong sim masa ning in ah, Kalose maw, Kalose a lian 2 tang 6 panin ah 23 ciang ding hi in ah, tang 6na le tang 7na hong sim ning. Tua ahih manin Topa Jesu Khazih na san khit mah bangun ama deihna bangin gamta un. Ama sungah zungkha in kilam un. Hong kihilhsa a om bangin upna ah kip unla, lungdam kohna hat semsem un. I tan ciat a ding Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno khat nei ni. Pa Pasian, na thute hong hong inla, ka lungsimte zong hong honsak inla, a mu thei ding, a tel thei dingin ah, cinglo taklo na sila pa muk le kamte zanga thu nong gen nadingin ah, Topa Jesu min tawh ngenin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Siamah nu in ah hong gen in ah, Tedim thu zong hong gen in ci-in ah, Tedim lam thu ko bel zan hala Tedim pan a hong pai hi in ah, hih ci tom gen kik leng, Tedim buai ma a ko mission trip nei in ah India, Assam a Silchar a cihna le Agartala kicihna Tripura le Arunachal Pasighat ah a pai ding a ka nupa uh a, Tedim buai ma ko a zinkhia. In ah Silchar pan ka paikhiat tak uh ciangin ah Tedim buai ci-in ah line sung pan thu kiza in ah tua bang a, a buaina teng banah inn kihal khawng a om tak ciang a, i zahtak mahmah le nei zaw deuh i sak Pa Singte ahi zongin ah, Sia Thangpite zong amau ate kang kei mawk ahih ciang a, tuate tawh lah inn tampi tak kizom in ah EBC biakinn dong a kizom to hi in ah. Tua le Japan a ka monu, ka naupa zi, Cingsau in ah, U Kap, ko a tum ta hong ci ziau maw. Amau a tum ahih ciang a zom pen ka sung ta. Tua ciang ta chairman ta, tua ciang EBC biakinn dong in a kigual phei zihziah hi in ah. Tua teng tawh ko khualzin nading a pai. In tua le tua ni pen Remal cyclone a om laitak hi in ah, guah tam mahmah in ah. Lungsim thungetna tawh Topa hih guah teng Tedim lam na puak dih ve cih pong a om in ah. Tua le ko pai suak in ah, Agartala ka tun uh ciang uh a, Sia Khawm Pau zi Siamah Cin Lun in ah message hong khak in ah, Sia Kap, na sungte inn kang lo, singinn penpen kang lo, a ta inn teng kang, lamdang na sa hiam ci. A mawk aw e ci in ah, nop lo seisai zawzen in ah. Tua le aman bel hong comment suk in ah, nidang in ah piangthak om cil lai-in thu kingetna, thu kikupkupna inn hi ven, Pasian in hong hawisak hi lo dia ci in ah, a hang zong thei khang in ah, ka sungte inn pen a vengate tawh pi nga zong kihal lo, a bikha kizawng e maw, a kianga pen ta inn kang hi in, amau a singinn hi in ah, nidang lai a dan a zinan si ci a, a kizut zihziah hi in, a kuang lo ding pen them zong eu lo in ah, lamdang zawzen. In tua le ka gang Ngo Cin Mangte maw, ka ni nunote inn zong singinn mah hi in ah, ding geugau lai in ah, muh thadah suah zawzen phial in ah, kang vet le cih ding lah hi lo in ah, lamdang peuhmah tu tunga meikang hi in, tua bang teng tawh hi in ah, tua le ko zong ka tupa khat ciau a om in ah, phone set in ah ko India ka om laitak un ah, ka nu maw, a pi le ama nute ka Hau Cingte na la ning ci in ah, na la uh ci in ah, ciau ah amau na kiseng, tua lo khempeuh bel kithehthang. In ko zong India pan a Calcutta pan ka ciau ciang uh a, ciau ah kal nih sung om. Tua ciangin ah, kiciah thei ta hi cih khawng a gen tak ciangin ah, bang le bang le inn pen hih cik kinusiat ahih teh ci-in va ciah in, ka ciah vua leh a zing ciangin ah, a ging phangphang khawng om lai in ah, nop het lo in ah, mi om vet lo hi mai in ah, a om sunsunte lah kihi gapgap in ah, Mangten ghost town ci-in, sikha khua cih lian hi in ah, kilau kei e. Zanhal kong pai ma tektek uh bang, kei bang Lawibual lam pai in ah, kei kia sun tangpi a pai. Kuamah om vet lo ahih ciangin ah, lau in kileh kik pong kai ve. Ka gol mahmah hang lau thei hi ngei. Lau in ah kileh kik in ah, tua teng tawh, hih ci om om leng, sai lah om lo a, tui bel kivaihawm pian ta in ah, a tui bel om kei leh zong kinungta thei lo ding in, mi lang ciah vet lo in ah, hong nop lo in ah, khuang philit ham peuh, khuang bai ham peuh, ukeng ham peuh ngaih lo mahmah in ah, mi om lo kei, nop lo ahih ciangin ah, ko bang a ging thei tuamtuam a om tawh kihem phot dih ni cih leh ka lawmnu i passport renew ding kituak in ah, hong pai in ah, Saizang, Mualbem, Zawngkong lam kong tot uh leh, Mualbem lam zong ken a nai ziau ding ka sak leh, Tedim le Kawlsang gamla zaw phial a cih dan a maw, hong gamla peuhmah in ah, tua le hua Falam myone kong tun uh ciang kikhawlsak, kikhawl khawl, ka mai vuate zong mawtaw 30 bang hi in ah, ko zingsang pan a khawl hi ung ci in ah, ka va dawp leh zingte pai ding ci mawk hi in ah, ka nu lah kei gamlak ah giak nuam lo ci hiau mawk, giak nuam tak kia giah dih mawk, va pai va gen, zing ciang ci hiau mawk uh ahih ciangin ah, buai kei in tua kawmkal ah a den deuh ciangin ah thu khat hong ging in ah, na license te hong ap vo ci in ah, tua license te kiap in, nai 5 te pai thei ding ci bilbel. Tua pen kei a ready sa om in ka mai mawtaw teng makhelh ziau in ah, mi bel kihuaiham veve maw, tui khawng kidawh leh i mai-a te kikheng nuam dan a, ka mai te kheng in ah, mawtaw thumna ciang khawng a mawtaw thu in ah, nai 4 le lang hong in ah, zan nai 6 a sat ma deuh, nitak nai 6 a sat ma deuh a hong lut in ah, tua tengah galkappa bang thusiam zawzen in ah, nang khuasung lut ding na hih teh ci-in ka mai mi thum khawng mah a kigual hong hihsak semsem in ah, lam kikhah man pai mengmeng ung ci-in ah hong paisak in ah, tua teng tawh hih teng hong pai hi ung in ah, Pasian deihna om a leh zing le thai maw hiam khat teh Kawl lam manawh ding, tua panin ah Yangon lam pai phot ding in ah, lungsim na vaksak ding in, Mangten trauma ci-in ah, hih launa pen a dang tawh i men kei leh maw, tuni bang ko nuamsa peuhmah maw, Khalkha pau vive tawh, theih loh pau maw, kamtuam vive tawh la kisa thu kigen thei vet lo. Ahi hang nop lua hi bawng e maw, tu nei tengah i theih vive i ciangin ah, lungdam peuhmah in ah, a diakdiak in ah, pawlpite in hun nong piak uh nuam mahmah ung. Den a Sia nu gen pen, EBC khangnote khatvei hih teng hong pai in ah, tua ma amau bel puan khong zuak ngeingai na hih ciang ua, tua kei zong a na pian kaih cia tua zah pia ni ka cih leh ka lawmnu pen na cing bilbel in ah khan ni ci-in a zah thum khan to in ah, tawmcik khat hi veve. Tun bang Sia nu nong tua ci gente tam zaw deuh leh ut kei in ah, a hiang lah kizo khin mawk kaih cia maw, piang nop hangin ah hi thei lo. Tua teng tawh hi in ah, Tedim bel a khing phot hi in ah, zong a kitai hi. A hang pawlkhat bel ciah ciah in ah, pawlpite, biakinnte, mi tultul kikhopnate pen ahi ci om hiau hi in ah, tua man kei zong ka pai ma in ah, Covid lai in ah biakinn sungah i kikhopte kikhawm lo thei khin i hih teh, i kikhop theih sunsun kikhawm ding, thu ngen ding, i ut a leh la sa ding, i ut a leh ihmu mai ding phamawh lo, biakinn sungah i ci tut pen thupha hi ci-in ah, pawlpi mite ka hanthot hi in ah, tu na zong kikhawm lo takpi mawk e, tua dan hun hong om thei hi. Ahi zongin ah Pasian theih loh kal a piang om kei, Pasian phal loh in zong piang kei, Pasian phal ahih leh zong en khaktan thei lo hi hang cih tua hong gen nuam ing in ah, gen nop tam lua in, den a pastor thugen sau a cih hong bang kha leng, i Lai Siangtho ah pai ni in ah, tuni a i kikup ding pen bang hiam cih leh a diakdiak in ah Khristian i suah khit ciang, tapidaw i suah khit tak ciangin ah a kisam i nuntak zia, i khuasak zia dingte tua gen nuam ing. Tua ahih manin Topa Jesu Khazih na san khit uh bangin ah ama deihna sungah gamta un ci. Tua pen ngaihsun leng, Jesu Khazih na sanna, tua khit tak ciangin ah tua na san khit uh ciangun ah na gamtat ding uh ci hi. Tua gamtatna pen a nungah hong pai in, tua ma in ah Jesu Khazih sanna hi. Hih tengah en lehang, gamta unla piangthak un hi lo in, piangthak na hih uh ciangin ah tua bangin gamta un a cihna hong hi pah hi. Tua tengah ama sungah zung kha ding, kilam ding, hih tengah verb vive maw, hih ding, pianthak nadinga sep ding, gupna ngah nadinga sep ding hi lo. Piangthak na hih teh, gupna ngah na hih teh, tapidaw na hih teh, Khristian na hih teh, hih bangin ah gamta ding, zung kha ding, kilamkip ding, hong kihilhsa bangin ah upna kip ding, lungdam kohna hat semsem un, ci-in ah hong vaikhak hi. Tua khit tak ciangin ah tang 8-na bang gen hiam cih leh, mihingte ngeina, leitung tawh a kipawl thuguite, Jesu Khazih hong hilh thute tawh a kituak lo ahih manin, mihing ngaihsutna, pilna, kimanna a om lo thu tawh kuamah in hong khem zawh loh nadingun kikem un ci hi. Tua ahih manin ah tapidaw i suah ciang, Khristian i suah ciang, naungek khat hong suah ciang, bangci kep ding, bangci don ding, bangci an piak ding, bangci puan silhsak ding, dena i cih mah bangin pilna siamna bangci guat ding, nasep a muh dong, amah le amah a kikhuangkho dongin ah bangci paitoh ding cih pen a deih-a na om sitset hi. Hih tengah tapidaw suahna, Khristian suahna, Jesu Khazih upna, sanna, gupna thu pen leitungah a kigen tak ciangin pawlkhat in ah a tuamtuam a gen a, ahi zongin ah dena siamah nu hong Lai Siangtho sim, mi khempeuh in ah gupna ngah a thuman thutak a theih ding Pasian in deih hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, mite tawh kikal ah zong palai khat bek om a, tua palai pen Jesu hi ci. Gupna ngahna pen a thupi pen hi. Hih tengah upapipa tawh ka kiholimna, hih Ciimnuai i bulphuh in ah gupna thu gen ding, gupna ngah ding, tua khit tak ciangin ah a ut khempeuh kipawl ding. Hih pawlpi sung bangah ei a dan le a denomination a pawlpi in ci leng pawlpi 40 bang kipawl hi hang ci-in ah hong gen tak ciang thangah huai mahmah hi. Gupna thu i cih pen i neu lai-a gupna thu a tuam, i golte gupna thu a tuam cih dan hi lo hi. Gupna thu pen Tuiphum ta ding a tuam, AG ta ding a tuam, UPC ta ding a tuam cih dan hi lo. Mangkang ta ding gupna thu a tuam, Japan ta ding a tuam, India ta ding a tuam, Kawlgam ta ding a tuam, Tedim ta ding a tuam, Khalkha ta ding a tuam, Falam ta ding a tuam cih bang hi lo. Gupna thu pen khat hi. Efesa a lian 2 a neu 8 le 9, hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah uh hi. Hehpihna, Pasian in hong hehpih in a tapa hong pia. Upna tawh i san tak ciangin ah gupna kingah hi. Hih ci theih ziau, hih ci gen ziau le hang khat le khat gawm nih ahi ve. Tua pen i neu lai-a en thei lo ahi na. Mucu siamahte zong tuni kipia khia maw, mucu siamahte in bang ci, khat le khat gawm nih hong cisak. I nute in zong hong hilh ahi ve. I theih ma bel haksa phial mawk e. Khat le khat gawm nih thei lo, hong kitheih, hong kihilh ciang thei ta. Tun khat le khat gawm nih pen i neu lai ahi ve. I theih cianga kum 10 bang a phak khit ciang khat le khat gawm nih hi nawn lo, thum pha ta cih dan om na. Om lo e, mate. Ya, papite dong leu cin, a lukang kia dan a maw, a teek piante nupite dong leu cin, na neu lai vua khat le khat gawm nih hin, tun khat le khat gawm sagih pha ta hi ve ci bang om dia? Om lo. Hehpihna hang upna tawh gupna kingah hi. Tedimte in khat le khat gawm le nih ngah, Falamte zong khat le khat gawm nih ngah, Mangkangte pil lua, siam lua, rocket tawh khapi tung leng khat le khat gawm teng khat ngah uh ei ci bang om dia? Om lo. Billy Graham in zong hehpihna in upna tawh gupna ngah. Japan-te zong hehpihna in upna tawh gupna ngah. Tuiphumte in hehpihna in upna tawh gupna ngah. EBC-te in zong hehpihna hangin upna tawh gupna ngah. RC-te in zong hehpihna in upna tawh gupna ngah. Nih om lo. Gumpa zong nih om lo. Gupna khat bek om hi. Tua ahih man Jesu Khazih na san uh, na up uh cih pen kikhel lo hi. Tua pen na foundation hi. EBC ta ding gupna a tuam, AG ta ding a tuam, UPC ta ding a tuam, Seven Day ta ding a tuam cih bang om thei lo. Seven Day te pen amau sani ta ngaih cia khat le khat gawm sagih ngah cih bang om na, om lo. Khat le khat gawm nih mah ngah. Tuiphumte zong khat le khat gawm nih ngah. Hehpihna upna tawh gupna ngah hi. Tua pen ahi ve i foundation pi. Tua pen i tate i hilh ding. Naungek hong suak thakte khat le khat gawm nih i hilh ding hi. Hehpihna in upna tawh gupna ngah hi ci i hilh ding hi. Ko tapa thum nei. Ka tate uh gupna a ngah nading pen ka van gikpi hi. Kei pen August 21, 1983 a piangthak hi in ah, ka pianthak ni biakinn ah zong teci pang bangteng gen ka hiam cih thei lo. A ni bang ken thei nawn lo, a hang a hun thei kai ve. Ka pan a diary ah na ciamteh ci ciat, nang lian kap in tua ni tua kha in biakinn ah teci pang in ah, a pianthakna gen hi na ci. Kei zong tua ka pianthak ciang hehpihna in upna tawh gupna kingah cih ka theih ciang, hih pen kei lawki la hi lo, tun thei panpan kum 17 tak phal ta ci-in lungdam lua kei ciang, hih pen gen ding hi mawk lo maw ci-in ah tua gen in, tua khit tak ciangin ah Jesu i san khit tak ciangin ah i gamtat ding, tua khit tak ciang i zungkhak nading, i kilam nading, tua teng hong gen suk in ah tang 8na bang ci hiam cih leh, mite gen leitung thu le pilna, leitung pilna le Jesu Khazih hong thuhilhte tawh a kituak lo mihing ngaihsutna, Mangkam in ah philosophy ci maw, le kimanna a om lo thu, leitung thugui zuih thucinte tawh kuamah in hong khem zawh loh nading kikem un ci. Bang hang hiam cih leh hih Kalote khua pawlpite ah Paul in ah a va pai tak ciangin ah, no Jesu Khazih sang khin maw, na san khit vua leh hih dan hih dan a ngaihsun ding, hih dan hih dan thugui zuih pawlkhat zong zui ding ci-in ah na na gen uh. Galatite kiangah zong Paul in gupna thu va gen, Galati khua tuamtuamte mi piangthak zaizai kei. Tua khit tak ciangin ah a Paul i minamte mah, Judahte mah va paito in, no piangthak maw, no Jesu sang maw, hei ci, khat kisam lai ci. Bang ei a kisam lai? Na vun uh at ding ci maw? Tua ciangah Paul in ah heh lo peuhmah ciah Galatite laikhak, kong gen uh gupna thu, lungdamna thu, na sansa uh tua gupna thu lo, a dang gupna thu hong gen. Kei ka hi zong, ka lawmte hi zong, kua hi zong, vantung mite hi zongin ah, let him be accursed, samsiat hi ta hen ci ngeu ahi ve. Gupna thu nih om lo. Tuni dong nih om tuan lo. I pa ta ding a tuam, i nu ta ding, numei ta ding a tuam, pasal ta ding a tuam cih hi lo. Khat hi. Tua ahih manin ah tun hih tengah thu tuamtuam la tuamtuam tawh hong kibehlap tak ciangin ah tua pen kikem un ci hi. Philosophy, mihingte ngaihsutna. Tuhun tak ciangin ah mi pawlkhat in thu thuk ngaihsut pek mah in ah, Lai Siangtho bang zang zawzen in, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Na tapa zah a na it khat va vua ding, na tapa pen a ngawng tan ding cih khawng pen hi thei lo hi. Tua ahih ciangin Pasian in leitung mi khempeuh it ahih teh kuamah hell sungah khum lo ding hi, tung lo ding hi, ci-in ah ngaihsutna hong om ahi ve, world philosophy. Tua dante kikem un. Bang hang hiam cih leh tua a tapa a um mite in kisia lo a nuntak tawntungna ngah ding hi ci-in ah tua tengah brake na kang ci ni. Hong it lua e. Tu-in ah i vekpi in ah ei Pasian itna a vek a kikim a ngah i ve. Pasian itna pen siakapa sang zaw deuh, amah sang ahih teh a tomta tom zaw deuh cih dan, tawm zaw deuh cih dan om lo, kikim sitset. Tua Pasian itna a kikim hi napi in tua a tapa a um mite in kisia lo a nuntak tawntungna ngah hi ci ciat ahi ve. Tua ciang Topa Jesu in ah nekkhawm a piak tak ciang hih in mi tampi tak a dinga a kibok hi a, mawhmaina ka sisan hi ci. Mi khempeuh ading gupna kipia, a hang mi tampite mawhna maise. Bang hang mi tampi a um teng bek mai. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thu a za khat, tapidaw khat hell sungah tun leh a mawhna a kimaisak zawh loh man hi lo. Ama tanga Jesu a sih loh man hi lo. Johan a lian 8 a neu 24 ah, kei tuapa cih nong um kei vua, na up lohna sung uah na si uh hi. Jesu a sih, amau ading a sih loh man a hell tung hi lo, a up loh man vua hell tung hi. Tua ahih manin ah hih tengah hih thu tuamtuamte tawh note ki-awksak kei un, mi khemsa in om kei un. Khat le khat gawm ni hi. Khat le khat gawm a kiangah bang hiam khat, grace, by grace, hehpihna, faith, through faith, salvation. Pawlkhat in tua na behlap un. Themcik khat i pawlpi min khawng kibehlap thei. Ko bang ka neu lai vua kituiphumsak mahmah i cia, tuiphum teng vantung, a dang teng hell a kici kiukiu. A kici kiukiu ahi ve. A um lian. Tua mah banga pukam pawlte in zong amau bek vantunga tung ding sa, a dang teng dawi kua a ci kilkel lian uh hi. RC ten la ko a bul pen vantung tawhtang nei ci lian. Sanggam Sabbath ten bel no vantung na tun uh le ko hell ci zaw bilbel ahi ama. Ama bang kihamsiat zaw zen. En tua vantung lampi pen i behlapna pen i pawlpi peuh na hi kha thei e. Tua zong kikhelna lianpi khat hi. Tua ahih manin ah tua pawlpite vantung tung ding hi lo, tua minamte vantung tung ding hi lo, kuate a umte tung ding hi. Tua ahih manin bang hiam khat behlap se a, mi ngaihsutna tawh a kibehlap kimanna a om lo thu tawh kuamah kikhemsak kei un. Christ plus philosophy pen hi lo hi a ci hi. A nihna en suk lehang bang kimu hiam cih leh tang 14 pan, amah in eite ading hong langpan hong lehdo, khut tawh a kigelh thukhunte phiat ma-in lakhia a, singlamteh tungah a khencip zo hi. Amah in zaliatna le thuneihna susia-in tuate tungah gualzawhna mipi muhin singlamteh tungah a lak hi. Tua ahih manin an nek tuidawn a kipan biakna pawi, khadet pawi, Sabbath nite tawh kisai-in note tungah kuamah thu kikhensak kei un. Tuate in a hong piang ding nate lim, a ke lim ahi hi. A taktak pen Jesu Khazih ahi hi ci. A thu nihna, tapidaw i suah sawt hi, Khristian i suah sawt hi. Tuni a kong gen bel maw, hih Khristian i suah khit cianga, thu ahih cianga, a thu nihna mi pawlkhat in bang ci hiam cih leh, hih Jesu Khazih in a phiat, a lakkhiat, mite muhna zong a lakkhiat zo ta hi a kici thute tawh kipaikan kiksak kei un. Tuate lakah an nek tuidawn, biakna pawi, khadet pawi, Sabbath pawi cihte tuate tawh kuamah thu kikhensak un. Tuate pen bang hiam cih leh a taktak hi, a lim hi, a lim hi, a taktak hi lo hi ci. Tua ciang mi pawlkhatte va pai in ah Christ plus legalism, thucin, thukhun, Mangten creed ci in ah hih i pawlpi in ah tua bang hih ding, tua bang hih ding ci-a i khunte pawlkhat kibehlap thei in, hih tengah zong nek le dawn ci hi. Nek le dawn tawh kisai pen pawlkhat in ah vantung tun nading a ngaihsun om. I Hindu a ngatte bangin bel siang gen leng nuntakna nei peuhmah a that ngam lo uh ahi ve. Kawl biakna a ngatte bangin lopa eng tung bang sik ngam lo, bang hang, eng ahih ciang nuntakna nei hi, va sik lecin a simmawh hi teh ci zawzen. In nek ding dawn ding pen nakpi taka kihah genin Jews ten zong tua mah hi. Gentehna in ah hih lukhu kangkhute le Jews te bangin ah voksa a ne lo. In ei kiangah zong sanggam SDA te, Yahweh te, Yahshua te in ah zong voksa ne lo in ah, tua bel amau i upna hi in ah gen kei ni. Ahi zongin hih Lai Siangtho sungah tuate tawh thu kikhen ding hi lo hi. Tua na nek loh mana vantung tung ding, na nek mana tung lo ding cihte hi lo hi. Legalism tawh thu kikhensak kei un. An nek tui dawn. Tua ka cih tak ciangin ah khatvei Buanman ah Sia Hang Pu in ah Sihzangte khangno khawmpi ah hong sam in ah siavuan khat in thu gen in ah, tua le siavuanpa kiangah thu kidong ahi ve. A siavuanpa pen Singunau a pa hi ve aw, a min thei nawn keng in ah, tua pa in ah a kidot ciang, tua le voksa ka ne ding uh hiam ci in ah dong ahi ve. Voksa ne lo ding a kici pen Sente khawng, Kawlte khawng, amau hau lua in zingsanga voksa, nitaka voksa, zana voksa, zing ciang voksa hi kei in ah, ei a pen lungdam bawl ni le Khuado ni hi in, kum khata nih vei hi in, na ne hamtang un ci bilbel maw. Ahi hang bel cidam lo pipi a, sikhang nei pipi a voksa ne lala khawng maw, lung ama tuk thei e maw. Ko bang ka pawlpite khat uh lungdam bawl a ken hanthawn kei, sa na duh zahzah uh ne, lungdam bawl ni ka cih leh ne takpi mawk in ah, a ciah cianga lung ama mun khatah na tuk biaibuai e maw. I dam lohna tawh kizui ahih leh bel tua nek loh ding hi. A thu na bel leipian cil in ah singgah theipuam bek kine ci ni. Tang a nei khempeuh na dingin an hi ci. Tua khit tak ciang tuicin tawh hong kisawp, hong kisawp tak ciangin ah nek ding singgah theipuam om nawn lo, a vekah kisia. Tua hi ciah Pasian in bang ci hiam cih leh a tang thei khempeuh an hi ding hi ci. Noah kiangah a tang thei khempeuh an, sa nek ding maw, singgah theipuam cihte om nawn lo, kisusia hi ve. A tang thei khempeuh, gul hik khawng, ui hik khawng, tangtel khawng, a tat nak le an hi lel, nek suk ziauziau ding maw. Ahi hang Mosi khang hun tak ciangin ah aman sa siang le sa siang lo na na khen, gentehna in a cinka eknel hai ahih leh bawngdante ne ding, a cinka napi a eknel hai lo. Gentehna in ah vok bang a cinka eknel hai lo, ne lo ding cihte pawl danin ah na seh toto. Ahi hang tun hehpihna hun tak ciangin bang ci, i conscience tawh ci ve. Thu um lo khat, gentehna in ko bang India sang kai in ah bawng sang kipia hi ve. Hindu ta dia bawng pen a biak uh hi mawk ahih cianga amau muhna va ne lala se lo ding a ci hi ve. Conscience tawh, theihtawmna tawh, ahi hang thungetna tawh hong kipia le hong kipia bangbang ne ding, lungdam kohna tawh ne ding. Tua in siangsak hi ci. I cihnopna hih tengah bang hiam cih leh tua legalism te pen gupna ngah nading hi lo hi. Tuate tawh thu kikhensak kei un, khadet pawi, biakna pawi, tua khempeuh Jesu Khazih in phiat ci ngiat ahi ve. Phiat in ah singlamteh tungah mipi muh in lak hi ci. Gal a kimat tak ciang tanglai in ah khua khat le khua khat kisim, ei kiangah zong Zawmah ten zong na tua ci. A galmatte uh mipi muh dia khualai zang a koih. Pawlkhat bang a lu bang suang velval lai maw. En vo, ka galmat cin kihangtang mahmah hi ve. Gualzo lua hi ta. Tua mah bangin ah hihte kizo dikdek hi. Jesu Khazih in ah thukham cinna Jesu hi. Tua Jesu i san khit nak le a taktak i neih nak le a lim kisam nawn lo hi. A lim kisam nawn lo hi ci-in ah na na gen hi. Hih tengah lim tawh kisai tang 17na maw, a lim tawh na buai kei un, a taktak ahih leh Khazih hi ci. Kei bang hiah man khat nei ka hi ve. Khual ka cin ciang ka puak. Tua pen ka zi man ahi ve. A lim ahi ve. Amah bel hua tu in maw. Hi pen kei kia ka zin cianga thupi peuhmah. Bang hang, a taktak om lo. A taktak om lo ahih ciang khual ka zin cianga hih pen ka sumbuam ah koih inah khat veivei en niang nuang ek kilunglengsak inah. Bang hang, a taktak om lo. A lim, a lim ahi ve. Ahi hangin ah inn ka tun tak ciangin ah ka zi a ka kiangah om din a lim, a lim bekbek en din tawp kei mawk leng. A taktak heh di ve. A heh kei zong maw, haivai kei di ve. Jesu Khazih na sansa uh hi, nei khin uh teh, tua a limte, a limte kisam lo hi. Gentehna in mu a leng lai bang a lim kapkap leng a si dia, si thei lo. A mu taktak hi kap kul hi ven. Tua ahih man Jesu aw ka gumpa ka Topa in kong sang hi na cihna ni na neih kul. Tua na neih leh a dang khempeuh a mansa. Gentehna in bawlung bang a kisuih ciang Kawlgam le India kidem ci pong ni. Kawlgam in a zawh leh ei i suih loh hang a zo hi pong hi ve maw. Ei va pai taltal a va suih taltal kul zenzen lo. Ei suih leng lel dih uh cia maw. Ei kul taltal het lo. Ahi hang tua a zote pawl i hih leh a kizo. Jesu Khazih a zopa pawl i hih leh tua khempeuh thukham deihna, thukham kalhna cin khin ta. Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo. Ahi hang a cin zopa pawl in nei ta na hih manun legalism tawh na buai kei un. Cih pen tuni-in ah Pasian kammal hong hilh hi cih kihawm sawn nuam hang. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah tang 18na ah kiniamkhiatna man lo nuam a sa vantungmi a biate a muh ngei lohpi uh a mawk gengen cilesa lungsim tawh a kisa thei mite na thaman uh na kisutkhiasak kei un ci. Hih teng leuleu ah vantungmi biakna a tuamtuamte hero worship kici-in ah i thupit luatsak khat Pasian tangah i koih khat Christ plus mysticism kici. Myth, mythology, tangthu gentehna in ah a taktak ahi lo tangthu phuahtawm pawlkhat zong myth kici ahi ve. Vantungmi bia ding, Tedim a kuate hiam khat in ah zingsang thunget pai tangtang nong uh ahi ve. Bang dia zingsang tungtung a pai ci. Vantungmite biakinn ah a ciah ma vua lap nuam ci nong uh ahi ve. En, tua zong bel amau upna hi teh ka gensiatsakna hi lo. Ahi hang pawlkhat in ah gentehna in hih tengah vantungmite tua laitakah om, ahih kei leh tua mualah Pasian om zaw deuh, ahih kei leh hua tengah tua ci zaw deuh, ahih kei leh hih pawlpi ah thunget kingah zaw deuh, hua pawlpite in ngah lo zaw deuh cih dan a a phuahtawm thute tawh, myth tawh kikhemsak kei un. I Pasian upna pen khat veivei ngaihsut phathuai hi. Jeremiah a lian 23, a neu 23. A buppi in bel sim ding, a hang tua pen ciapteh nop ahih teh gen ning ei. Jeremiah a lian 23, a neu 23 na ciapteh na sim lian vo. Pasian in amah le amah kigen tak ciangin ah, kei pen maw, vantung le leitung mun khempeuh ah a dim hing ci. Pasian pen hih biakinn ah tam deuh in, lawmte biakinn ah tawm zaw deuh cih dan. Hua mual tungah Pasian sah meimai in ah, Zangam i paisukte na pa kei. Tedim ah Pasian sah luan, Thangmual i khen cia, pa tektek Kawl i tun cia Pasian om nawn lo dan a nungta ziahziah ta. Cih dan hi lo. America Pasian a om zah, Tedim a om zah, Japan a om zah, a kikim. Tua ahih manin ah pawlkhatte in phuak tawmtawm thei in ah, tua bangin ah hih thei uh a, kisa thei lai mawk uh hi. Tuate panin ah kidawm un. Tua mite a lutang ahi Khazih tawh a kizom kei uh hi, ci ngiat. Tua ahih manin i upna pen Lai Siangtho tawh kalsuan a sim a, Jesu Khazih le hih thucin, thusuak, thuphuahtawm tuamtuamte tawh gamtat ding hi lo hi cih pen tuni in ah i phawk ding. Hih tengah ki-awk thei gige hi. Bang hiam cih leh ei pen myth tawh khangto hi ve. Va ukham kua si ding hi pah maw, uikap kua si ding hi pah maw. Tua khit tak ciang a tuamtuam e maw, zu lei to tai suk tai bangci ding cia thucin tam lua e. Tuate tawh no buai lo ding. Tuate pen Khazih tawh kizom hi lo hi. Mite in tuate Ka tua ci, tua ci ka sak mah hi, a tua ci kei vua, a tua ci ve vua cih pen tampi tak om hi. Hih tengah i nuntakna nungta ahih man cih la bang i sak tak ciang kei bang thupi ka sak pen upna la taktak ahi ve. Zing ciang bang piang ding cih thei lo mate, nungta ahih manin bangbang piang ta se le phamawhsak keng zong lau bek ken, mai lo mun ding a khut sung om cih thei ing. Kong paikhiat ding vua, Tedim pan kong paikhiat ding vua zong lungsim nuam lo veve. Lungsim nuam lo veve. Ahi hang mailam hun ding a theipa khut sung om hi cih tawh hong paikhia in ah hong tung liailiai ka ve ua. In a tawpna bang hiam cih leh zing ciang ding thei lo bek tham lo, den ciang ding en thei peuhmah lo. 2010 kum in ah, ka pu Gindal zato lum in ah, Pa Pau Suan Paute zato ah, kei a sia kaih ciangah ka pu a yang va veh thu ngen. Tua leh thunget khit ciangah ka lawmten kuai ciah pah ni ci-in ah, ka lawmte thum ciah pah. Kei bel ka pu hi sa mah teh tawmcik khat hong om lai ning ci. In minute 5, minute 10 khawng om in hia ka pu Hau zong, ai taka ka pu Hau zong om in ah. Tua pen amah kei tawh kisai lo ka pu Gindal veh dia pai. Tawmcik khat om lai in tua leh ciah, khuamial ta, ka zi ka nungah tuang. Sakol lam a kawi Pado Khendote kongah ko zong a paito, cycle khat hat lo mahmah, a mei hat cih taka hat. A kitang hi ta kei tawh. Hi peuhmah cin dek taka kei zong ka khut tawh cycle letna lenin ka nunga bek na suak ta he no cin taih kha ding cih thei ta. Hong taih kha takpi. Tua ciangah bangmah thei lo. In ka khanlawh kik ciangah Topa hong nungtasak lai o, nang a dingin ah cin thu ngen. Tua ciah tuni zong hong om thei. Tua pen ka lawmte ciah khit deuh minute 5, minute 10 a thupiang. A bang dia ka lawmte tawh ton pah lel lo. Ai keh tawmcik khat zekai lai zaw deuh leng. Pasian a pen la manlang lo, la le kai lo, kituak ciat, kituak lian maw? Cihnopna bang en zing ciang ding i theih lohpi maw? Khangnote in i mailam ding i theih lohpi. Bangzah taka mi a la ia dena, ia nubuah i gen mah banga maw? I nuntakna i khuasak zia pen mial lua e. Ahi hang Pasian tung kinga ding, ki-ap ding in ah, tuate lumlum ding cihna hi lo e. Ngaihsun ding, geel ding, bang sem ding, bang bawl ding maw, khuak zang ding. In, hih tengah zing ciang ding zong thei lo. Mit tawh kikhemsak lo ding. Japan a khatvei ka pai laitaka Dui a kicipa si ahi ve. Menta khat maw? Dui a kicipa si, ken bel tel lo. Tua a sih khit cianga, tua laitak bang journal tam lua cia. A sih ding mah hi, tua pa pen a mai khing pian hi, khang khik ci. A sih ding mah hi, tua cia gen ziahziah ve. A thei nai vua le bang dia a sih ma gen mawk lo. A sih ma gen lo cia thei lo ahi ve leh. Thei lo ahi cia cihnopna bang hiam cih leh hih thucin, lacin tuamtuamte tawh kizosak kei un. Tuate Khazih tawh kizom lo hi. Ci-in ah tua a thuthumna gen nuam hang. A tawpna ah, tang 22 panin ah hong sim ning ei. Lawng ken, ciam ken, len ken cih thukhun khempeuh bang hangin zui lailai na hi uh hiam? Tuate in mihingte thukhun le thuhilhna bek hi a, tuate zuihna ah sihna a piang hi. Tuate in mipil, tuate in pilna man tawh a kibat hangin phuahtawm biakna ahi hi. Kiniamkhiatna man lo le pumpi gawtna hi a, ci le sa deihna kham nadingin kimanna nei lo hi. Hih tengah Christ plus asceticism kici. Pumpi gawtna ci. Pumpi bawlsiatna. Tua pen in hehpihna ngah ding danin ah a ngaihsun biakna tampi tak om hi. Gentehna in ah hih Hindu biakna a mute bangin ah en leucin, leng khat nei uh ahi ve, tua leng tungah natang khawng, ong khawng koih in ah, tua leng le khau vawh in ah, amau nungvun ah sik kawi tawh, ngakawite tawh kikhih in ah, tua pen kai un ah, khua sungah pai uh ahi ve. Na bel na in um ing, amau na a sa lo dan a pai kei e. Tua pen bang, Pasian in hehpih ding. Tua ciang Pasian in ah thupha pia ding. Tua ciang Pasian in vantung tungsak ding cih ngaihsutna hi. Tua lukhu kangkhu ka cihte bang, amau Pawi khat om ahi ve, it nih dante pawl. Bangalore bangah kei va pai zel in ah, nitak a meiphual sep uh ahi ve, lam ka bom khatah. Tua meiphual sep in tua ciang amau pen amau omna, amau le amau kigawte, self affliction, pumpi kigawtna, a awm uh tumtum in ah, tua cianga sisan suak. Pawlkhat in tua hawmthawh in ah, khaudawn ah tempa bekbek koih in ah tua tawh kivat uh e. Tempa tawh kisat uh e. Cit cit sa kisat ziahziah. A nung bang uh kek zeizai ke. Tua khit tak ciang pawlkhat in tua hawmthawh in ah zan 12 ciang tua a meiphualpi uh pen hong zalh in ah, kim a diangdiang phot zen, exercise la, khualum sak, tua cianga tua mei-am tungah hong pai hel mawk uh ahi ve. Pawlkhat bel kileh kik saisai kei, sa lo mahmah ih cianga. Pawlkhat pen pai a lang ciang tung kileh kik, pawlkhat pen pai. Tua ciang a tawpna pawlkhat pen pai hiathiat, damtaka pai. Self affliction. Tua hi le bang, Pasian in hong hehpih ding, amah um kisa lo ding. Tua dana a omte pen hih tengah kidawm un ci hi, asceticism, self affliction, self torture maw, ei le ei kisuksiatna. Gentehna in pawlkhat in ah, hih tengah bel khedap na bulh nong uh cin, kei zong khedap bulh to in ah. Gentehna in ah biakinn sungah khedap bulh a mun ah bel a kilawm le a kilawm lo mah, i Kawlta bang ahih leh amau huang sung i pai le khedap suah ding maw, tua pen a ngeina te i suah ding mah, mawza nangawn a kisuah. In ei Tapidaw sung bangah zong a tua ci zong pawlkhat om thei maw. Khedap suah pen kiniamkhiatna ahi zong mate, mi hopih lohna khawng kiniamkhiatna cih dan a ngaihsun om. Ahi hang na heh lo mahmah thei cih khawng zong om thei maw. Cihnopna asceticism. Ei kihehpih huaisak dingin Pasian in hong hehpih ding, gupna hong pia ding. Tua pen singlamteh tungah gupna ngah lo pa kammal ahi ve. Singlamteh tungah Topa a sih in ah mawhna kikim citciat mi nih kikhai ahi ve. Guta damiah buluh thah ding pen amau i deserve, amau a dingah amau tawh kituak. Tua ih cianga khat pa in ah, nang Pasian tapa kici buang a, nang le nang zong kigum inla, nang le nang zong na kigup hi teh, ko zong gum sam ve, a ci dengdang ahi ve. Hong a na sam ve, kikhawmkhawm sam hi ve ung, biakna nei sam hi ve ung, Jubilee bang la kei hi ve ung. Ko zong hong a na sam ve. Cain i biakpiakna dan ahi ve. Abila tawh kibang lo. Tua le amah tawh mawhna kikim veve a khat pa in ah, lawm, Pasian kihta lo maw, mawk pau ken. Amah mawh nei lo hi ven, ei hih leh i sih ding mah hi lo maw? A cih ciang amah mawh nei ahih lam kiphawk e. Ei a si ding mah, ei tihdan a ngah ding mah, amah mawh nei lopi ci-in ah Topa en phei in ah, Topa, na gam na tun teh kei phawk in maw? A cih leh, tuni in nang tawh Paradis i om ding hi. Mi that guta buluh pa tuni dong Topa kiangah om hi. A khat pa zong hell sungah om hi. Pawlkhat in ciamnuih gen in ah, nang guta buluh, mi that, mi suam, nangmah hang vantung tung zenzen, cika piangthakna cih leh den ci seisai. Piangthak den. That tuni ci pah mawk hi ven. Den a piangthak ing ci. Hua pa pen a mawhna tam luan hell sung tung hi lo. Hua pa pen a mawhna tam luan hell sung tung hi lo. Jesu pen Topa hi ci-in na kam in mang a, Pasian in amah sihna pan thokiksak hi ci na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi. Bang hang hiam cih leh gupna ngah nadingin kam tawh kipulak a, diktansakna ngah nadingin lungsim sungah ki-um hi. Rom a lian 10, a neu 9 le 10. Paul in zong Tapidawte bawlsia dinga hong pai in ah, Saul ahih lai-in Damascus khua Jesu tawh kibingtuah a, a kibingtuahna pan bang ci, Topa ci lian ahi ve. Tua hi ciah a kam tawh Topa hi. Jesu pen ka To hi, a thu ka man ding hi, ama deih bang ka nuntak ding hi. Tua hi ciah Jesu Khazih na san khit tak ciangin ah, ama sungah zungkip kha ding, ama sungah kilam ding, lungdam kohna tawh na nuntakna lam ding ci-in ah hih tengah hong gensuk hi. Tua ahi lo Tapidaw suak khin veve a, thugui zuih tuamtuamte, thucin tuamtuamte, pilna suangah thu kigente, tuate tawh na upna uh siasak kei un ci-in ah Paul in ah Kolosete a hilh mah bangin ah tuni-in eite hih thu a kihawm sawn hi hang. Tua ahih manin i nuntakna Jesu Khazih Gumpa Topa ka san leh ka sep ding bel pawlkhat om. Tuate ka sep manin gupna ngah ding hi lo a, gupna ngah pa ka hih ciangah tua bang ka sep ding hi. Ko neu lai-in piangthak a om cil lian ah tua Agape, AG a Sia Go Nangte pawl khan lai hi in, Lante ye khan lai. Hong piangthak hunah a sam hong tan, tua lai bel hi tantan maw, numei lopi pasal sam liang tantan pha, hoih kisa lua hi ta. Bell bottom cin lawng pen a phei kigak mahmah, a nuai a bel zeizaite tuate teng peuhpeuh a kingai hi lian sa. Leitungah Elvis Presley cihte maw, Beatles te khan lai ahih cianga hong piangthak uh e. Hong pianthak uh cianga a nuntakna hong kikhel, hong etlawm. Tua hong kikhel nuntakna a neih man vua vantung tung ding hi lo, vantung tung dingte ahih cianga vok gu nawn lo, ak gu nawn lo, zu ne nawn lo, zatep nawn lo, kheltat nawn lo. Zu nek lo, zatep lo, tua cih loh mana vantung tung ding hi lo, vantung tung ding pa ka cianga zu a ne nawn lo, za a tep nawn lo, ak a gu nawn lo, vok a gu nawn lo, a cianphan nawn lo. Tuate kihih ding hi nawn lo. Tuate ka hih loh mana vantung tung ding hi lo, vantung tung ding pan tuate a hih nawn lo. Tua ahih man Jesu Khazih na san khit uh ciangunah hih banginah gamta un, ama sungah zungkha un, kilamkip un, hong kihilhsa banginah na upna uh lenkip un, lungdam kohna hat semsem un, a cih mah bangin tuninah i nuntaknate i bangteng tawh a kihanthawn hi ni. I tan ciat a ding Topa inah thupha hong hisak ta hen.